tahad sa midagi lollakat introks ka teha või taha või? Sa võid see lippu koha pealt muidugi ära, see oleks tuus asi olnud. Oota? Ma ei saanud aru, miks sa tulid lippu võrrest ära. Wii! Ok. See ei olnud üldse nollaks. Või ei olnud, jah. Sten. Andri. Järjekordne assassiinide ordu. Täpselt nii, oota, me läheme nüüd kuskile lähedale. See on Assassin's Creed Valhalla. See on kõige uuem neist. Vikingite mäng. Vikingite teemaline mäng. Veits selline Game of Thronesi hõng on, sellepärast vast on ta isegi parem kui need eelmised kaks, mis ei olnud just halvad, aga noh, ma ei tea, see on kuidagi kütkestavam. Kas selle keskkonna pärast või mängu pärast või... Pigem nagu eelkõige keskkonna pärast, ma arvan. Okei. Okay. Ja siis natukene mängu pärast. Minule, oi, kui ma hakkasin nagu nägema neid videoid mängust, siis nad on nagu, olid tuusad nagu Assassin's Creedile omased, aga ma ei osanud mitte midagi sellest arvata, sest minu jaoks Assassin's Creed on ennast nagu ammu ära leierdanud. Ja praegu ma loen, et tegemist on ühe parima Assassin's Creed episoodiga. Kuidas sa kommenteerid seda? Ta on nagu selline, ta on veits Black Flagilik, noh, ilmselgelt. Juba meeldib. Ja sest on ju kõrdi vikingite teemaline, mis on peaaegu nagu mereröövel. Räägime Ubaga natukene. Aga kui me praegu oleme nagu Skandinaavias, siis Black Flag oli ju palmidal. No me oleme, põhimõtteliselt oleme Inglismaal juba. See mäng algab Norras, aga siis sa tõmbad enda kodust vehkat ja jõuad Inglismaale uut elu alustama. Ja siis seal tuleb mängu see enda baasi üles ehitamine, kogud mingid materjale, et ma ei tea, sepakoda ja kuredi paremat talli ehitada ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis samal ajal mingi arendad suhteid naabritega, mida me praegu põhimõtteliselt teeme. Minnes sõtta. See tüüp Ivar näeb välja nagu Game of Thronesi tegelane täpselt. Jah. See on hea. See on küll sõike. Okei. Okay. Mingi poisike tuleb sõtta. Paneme selle. See on mingid valikud ka, ma ei tea. Need on lihtsalt sellised dialoogi teemad tegema. Päike tuli praegu päris mõnusasti välja seal mängus. Selles tseenis just. Vaata, kui kohevad juuksed on. Need ei püsi paigalgi. Toist on pestnud pead korraks. See jookseb Xbox One X-i peal, et me oleme nüüdseks eelmise generatsiooni masinal mängime. Iganenud riistvaraga. Ja nagu ma saan aru, siis laadimisajad annavad tunda, jah? Jaa. Kas oled tunnud seda maitset, uue genni maitset, siis on raske tagasi minna ja lugeda neid minuteid. Okei. Okay. Sina ma saan aru, et oled natuke rohkem eelmiste Assassin's Creed mängudega kokku puutunud. Mille poolest see lisaks keskkonnale eriline on? See on küsimus omaette. Kas eelmistes osades sai ka baasi ehitada või? Vist ei mäleta, ma ei mänginud kunagi nii palju neid, ma arvan, et ei. Ehk siis no, selles mõttes ta juba veits on uudne. Nii öelda Assassin's Creed'i jaoks võib olla. Tõenäoliselt keegi nüüd hüppab kuskilt tapeedi vajalt välja, ütleb, et tegelikult sai Brotherhoodis juba sellised asjad. Lihtsalt me oleme kogu aeg valesti neid mängid. Jah. Aga ta on nagu põhimõtteliselt kasutatud neid samu mehaanikad, mis juba selles Originsis oli, mis nii-öelda selle uueks tegi selle seeria. Aga nad on iga korraga kasutanud neid asju, mis eelmises osas on läme korra menüüsse. Siis siin on selline asi nagu order, mis on nagu siis nende templarite mingid käsilased, keda sa saad elimineerida ja siis sa saad mingid vihid uute tüüpide kohta ja siis lõpuks on mingi peamend. Ja siis Odysseus oli mingi sama laadne asi, kus sa otsisid ka mingid kuriti kreeklasi ja spartalasi mööda maailma taga. Ja seal oli ju põhimõtteliselt need suges ajaliselt piiratud mingid mängulaadid olid ju Odysseus ka selle pöölesse ehitatud. Võib-olla. Et sa pidid vaata mingid jumalaid tapma mingi teatud aja jooksul. Okei, okay, vaata seda ma juba ei tea. Okei. Okay. See on huvitav.
aga mäng hoolimata sellest, et, et me mängime teda praegu eelmise põlvkonna konsooli peal, ta näeb üllatavalt hea välja. Mm-hmm. Natuke näed, kuidas siin asjad liiguvad ja tekivad. Ja. No, see on okei. Okay. See on täiesti okei. Okay. Sest, et jumal on nad ju ometigi loonud. Mm-hmm. Siin on muidugi see kuridi tänapäevane sektsioon ka, mis on absoluutselt mõtetu ja mille ma nagu hästi kiiresti nagu läbi jooksin nii-öelda. Nimeta mulle selle seeria viimane mäng, kus sa need kaasaegseid sektsioone hästi tegid. Got me there. Et nagu minu mõttes oleks need osad nüüd ammu välja lõigata. Yeah. No ma ei tea, esimestes see nagu oli rohkem paremini seletatud, sa said nagu mingi, ma ei tea, see oli kuidagi veits loogilisem, see mida nüüd üritasid teha. Esimeses selle asja nagu point oli ju see, et nad põhjendasid nüüd selle maailma eksisteerimist ära, et miks sa nagu sinna sellesse, et nad ei tahtnud ju lihtsalt nagu mingisugust ajastu mängu teha, mm-hmm. vaid et sul on see masin, millega saad mingi pere seest, lähed mingi blablabla teema ainu, mm-hmm. või ma nüüd ajan selle filmitsenaariumiga segami. Ei, see oli põhimõtteliselt sama asja. Okei, okay, sest mina olen vist üks vähesed inimesi, kellele see film tegelikult meeldis. Mm-hmm. Siin on lihtsalt mingi, ka sovratakse kuskil ajaloos, aga siin on ju terve selle seeres on olnud mingi kuredi veidreid seksioone. Black Flagis oli see, et sa tegelikult teed videomängu ja siis on nagu videomäng, mida sa koged. Mm-hmm. Ja siis Unitys oli absoluutselt mingi kuredi lõbustuspargi laadne teema minu meelest. Ja seal olid mingid kuredi teise maailmasõja seksioonid ka äkki. Mingid hästi lühikused. Selles mõttes Ubisoft tahab ju ka teada, mis töötab. Yeah. Selle pärast nad teevadki samu mänge hästi hästi palju kordi. Yeah. Siin üldse see nagu ei funka see kuredi tänapäeva seksioon, sellepärast üks paat lihtsalt ilmu sinna võtta. Sellepärast, et siin see Eivor, ehk siis meie peategelane, kes võib olla nii mees kui naine, näeb ju mingid nägemusi ja siis siin on mingid unenäod ja siis mõtled, kas nagu see animuses olev tüüp ka näeb neid nägemusi või kas see nagu kõik kuulub selle kogemuse juurde või mitte. Sa äkki mõtlestad seda liiga palju? Ei, aga see on küsimus, mis nõuab vastuseid. Okei, kui see on jäädad? Me läheme mingisse sõttega, siis praegu vilahingusse, aga see ei ole just kõige parem aeg vist selle mänguga tutvumiseks. Nüüdmest meil level ühe viimaste videotega ongi kombeks võtta need kõige halvemad hetked ja kõige halvemad missioonid selleks, et mängu näidata. See on Mafia All Over Again, kus meil stiilisime seal kõrdi lennujaamas ja ei tapnud kedagi põmst. Õnneks tore asja on see, et me ei ole ainsed, kes juksid videoid teevad. Jah. Mulle meeldis see juhus, et mõlemad valisid lihtsalt sama puhata mängidega. Kõikidest võimalustest. Jah, kõikidest. Seal oli kuridi 21 missiooni ja siis täpselt sama. Ei, me võtame selle. Mm-hmm. Ja semmoselt, kui keegi saa aru, millest me räägime, siis see on tore. Ja need, kes saavad aru, millest me räägime, siis ei, see ei olnud kokku lepitud. Mm-hmm. Nii, 350 meetrit veel. Any day now. Või näe järjest. Natuke on selles keskkonnas sugest Witcher kolmaliku hõngu. Mm-hmm. Noh, mõõga ja kilbiga vend kappa pobusel. Jah, ja kuskil on mingi torn. Roheluses, jah. Ja mingid üleloomulikud värgid. Ja just ka nägemused. Nagu see mingid värvikamma ja mingid nagu looduse lahendused. Jah, no Poola ja Inglismaa sama asi. Jah, aga vahega vahet ei ole. Mm-hmm. Kaskesid on vähem ainult siin. Tvai, lähme anname molli nüüd. Kas saab molli juba? Millegi pärast ma tunnen, et siin on juba nagu ülekend sõda. Kui see nii on, siis ma olen üpriski pahane. Kaua seda mängu nüüdseks mänginud oled? Kui mitu tundi? Peaaegu 5. Nagu okay. Tuli välja sellest samusest asjast. Oi, näin, King Burgred. See küll sõjavägi ei ole, jah. Nüüd põmpst. Pagan rats. I can see that, fool. What do we do about them? I advise we strongly consider their demands, Lord. We won't survive a fight. Is that you, Leofrit? How quickly you recover? Jumal küll kaovad meil suhtlete. A man or a god beneath all that armor. A man of God stands before you, Eva. See on ju, see ei ole sõjaväga ollagi, jah. Mhm. Aga need on sellised Inglismaa kunagised lahingud, need ongi sellised... 8-8, jah. Serveris ei ole rohkem ruumilist. That is a poor description of a perfect 30-yard toss. Enough jawing, heathens! Speak your peace!
We've come for your crown, Lord. With or without your head attached. I admire your ambition, pagan. But what you ask is impossible. Hästi valgustatud. Saab kohe aru, kes on oluline, kes mitte. Jah. Üks on varjudes. Jah, küsime, et kes mind takas. Arachnasons are the least of your worries, Burgred. The Raven clan now sits upon your southern border. And who might you be? Eivor, here with Sigurd Jarl. We're friends to these men and foes to you. Well, you've chosen your friend. Teemast väline, mis sa arvad, kas viikingid olid esimesed, kes jõudsid Ameerikasse või? Tea, ma arvan, et ameeriklased olid ikka esimesed. Seda siit on indiaanlased. Jaa, ameeriklased, no. Jaa, eks nad ikka käisid igal pool. Nad lihtsalt ei osanud rääkida kellelegi sellest. Neil ei olnud vaja nagu eputada. No more! We will die defending what is ours, whatsoever the cost. Davai, let's go. If you want my crown, Uber Ragnarsson, you must pry it from the hands of my bloodless corpse. Man the walls! Davai. See vist kõlab nagu plaan. See kõlab nagu väljakutse. Back to the camp. I accept. Round up the men. We're taking Tamworth tonight. Äkki teeks seda kohe? Eivor, siis on see... Ära nüüd ütled, et sa pead tagasi ratsuma. Ma ei oo, 75 meetrit tagasi või? Jeesus Kristus. Tahaks kellelegi molli anda lihtsalt. Ma eeldan, et see seal on... Davai. Let's go. Lähme poisid. Aga siin saab täringuid mängida. Või midagi. Tõma. Ops. Tule. Tule. Vaata, ma tahan hüpata. Väga super. Oota, aga valesse kohe, mis hobune teeb? Hea trikk! Väga lahe hobune. Nice. Dresseeritud hobune. Sinna mingi tehnilisi vigu on veits näha või noh, nagu sellised tüüpilisi Ubisofti glitche kuskil, siis kui ma Inglismaale jõudsin, siis esimeses laagris, kus me hakkasime nagu seda baas üles ehitama, mingi chick oli seina najal ja tegi sellised pirvette. Ja siis enne seda, kui ma Norras mingit baasi vallutasin, siis ühes nurgas olid kaks sõdurit, kelle ma tapsin ära. Ja siis kui nad surma said, siis tekisid uuesti kaks sõdurit nende asemele igakord. Okei. Sõike nukker nurk. I know these men, Eivor. I've supped with them. Not two weeks ago, Leofred showed me how to wield a great sword. Mis on nii imelikud juuksed? Tšeki need juuksed. Ta on pestud peal, lihtsalt teistel ei ole pestud. Ta on nagu vetikad vee all. He is only following orders. When the march begins, find an empty tent and stay there. Do not think me a coward. I am not afraid of war. Kümpseta kirab pekki selle mineku. Kümps mida? Viikingi kulda? Ei, et see veidrate juustega vend keerab selle kõrdi rünnaku pekki. Sellest ma saan aru, ma mõtlesin nagu mille, mis kümps? Ah, 10 viikingi kulda, tavai. Tavai. Väike supp. Need vahe videod on ka kuidagi suks natuke nagu... See on sõike in-engine teema. Tavai, lähme anname molli, mul on juba kuridi ära ununenud, kuidas see käib. Dumworth. Issand, see on nii suur ka ju. Suur siin see maailm üldse on. Oota. World. Ma eeldan, et siin on. Oi, valesi, väga valesi. Nii, selge. Siin on Inglisema. Ja siis me saame minna veel Norrasega. Ma ei tea, kas sinna tuleb juurde neid asju. Okei, aga kas sa nagu sa saad nii-öelda kahe selle maailma vahel nagu pendeldada ka või? Loogiline nagu oleks. Okei. Tavai, lükkake nüüd uks lahti. Nii. Nii. Nii, tõmba. Nii.
väga hea. Ja nüüd läheme. Issan jumal. Üks pakku veel. Vaata. Nii. Poisid. Okei, okay, tavai. Jookse. Oi, blin. See on raudselt kolme reegel. Nii. Läks kuldseks. Jeesus. Ikka veel mitte. Okei. Okay. Nüüd. Nice. Tavai. Tulge eest ära. Kuidas need juba tuppa said? See on hea küsimus. Oi. See on see kümneke küsimus, näe. Nii. Sina tuu siia. Tõmbame. Oh, soi juudas. Tüüp lendas minema. Siin oli väike frame drop. Kas neid, seda peab veel lükkama? Jeesus, palju neid uksi on siin? Ma meeldib, et vennad lendavad lihtsalt lampi. Oi, palun ärge nüüd trükige. Mind jagub kõigile, Mõttes on see tore, et nad tulevad nagu mitmekesti sulle kallale. Ma mäletan, et esimest Assassin's Creed'i suurim probleem oli see, et kõik ootasid järjekorras lihtsalt. Oi. Oot. Ei, see oli siin. Jah, väga hea. Aitäh. Ära hakka nüüd trügima. Türbel. Kus te olete kõik? Tu siia. Jeesus, neid tuleb juurde veel või? Lähme ära. Lähme teeme selle ukse lahti. Poogen, nad saavad üksiga hakkama. Tule eest ära. Tu siia, tule maitan. Nii. Vaata. Nii, võtame hoogu. Keegi loodatavasti lase meid pibuga. See on nagu suuke asja, mida sina pead ise tegema, mida mäng nagu teed sinu eest. Ma eeldan siis, jah. Okay. Nii, seal on veel üks tavai pohkut. Lähme lihtsalt... Kohe hooga sisse. Täie hooga sisse, jah. Mul meeldib, et kõik uksed on nagu kinni, aga vennad on juba seal möllavad. See on täpselt samamoodi nagu Unchartedis on need, see, et oi, me avastasime täiesti enneolematu iitse kindluse, kus keegi pole varem olnud ja siis on mingi kredi tüübid seal juba enda relvade ja värkidega ees. Või siis Tom Riders, kus sa leiad avastamata katakombi ja siis sa saad sellest auhinnaks mingisugused relvatükki. Mm-hmm. Mul meeldis, et üks tüüp jäi sinna. Nii, preis. Oot, vale. Nii, ja nüüd. Oh, sa juudas, see on kõrdi tugevuks. Hoppa! Oi, pikem on. Mul ei ole... helpi tahaks juurde. Okei, aga äkki pikemaniga siis ei tee midagi, lihtsalt lähme siia. Kus see värk on? Vaata, stop. See siis peadki tapma, vaata kaks tüüp ära ju. Stop. Nii. Ja lähme ülesse. Või kus iganes. Eliits vä? See on küll halb. Mulle meeldi, see on panem nagu pressure'i peale. See vist kõlab selline asja, mille jaoks sul on vaja elusid. See võiks nagu olla, jah. Skirmisher. No. Oi. Oi, kuule. Pelva eest oskab küll päris eest ära õpeta. Oi, juudas! Siin on raudselt see kõrdi. Türbel. No heakene küll, proovime siin natukene torkida. Ära võtta teist! Katemid! Cheesime natukene ülevalt. Nii.
okei, okay, see ei olnud üldse see, see ei olnud üldse see, mis ma tahtsin teha. Õigemini, mis ma lootsin, et kukub välja. Au! Oh, ma ei saanud praegu midagi aru. Ta oli seal põõsas, kus see teine tüüp on? Ah, seal. Saa ka siin. Ah, okei, okay, never mind, nad said ise hakkama. See on hea. We did it. Win. Aha, siuke siis ongi. Assault complete, jah. Yeah. Ma ei tea, kus need põhivennad on, kes seal kuidagi katuseharjal või no, nagu selle müüriharjal kekkasid, aga no, I guess, I'll take it. It's over, Bertrand. Lay down ah, okei, okay, nad on seal. Anna mulle, ah, okei, okay. Never mind. Never mind. Davai! See on hea, kuidas kasukust läbi läheb, see kuradi vibu. Take three men and search the rear. Rear. See what you can find. I'll send for Chaelwolf. Tell him we found a throne. Ah, that was a good scuffle. No nii. Veits. Mainti. Lugemist ka nagu ikka. Oh Jeesus. Kas see on, loodan, et see ei ole oluline. Mida me üldse tegema? Ah. Ivar, I found a letter. There's a symbol here. No, oh, nii nunnu jäi magama. Sümbol. Your men have any luck? Nothing. You? This. Do you know that symbol? No nii. Tana Sigil. It seems she's been dealing with Burgred as well. The wretch. She was the mercenary barking at you in Repton, yes? She's playing both sides of this war. She could have told him anything. Sold him secrets about me, about Repton. Our plans. Why bother with all this pageantry? Fashion a new crown and stick it on your melon. There you have it. You're the new king. That is not how it works. Not in Mercia. Jah. Ma saan aru, et sulle, kes seda mängu mänginud on kõik nagu make sense ja mina ei saa mitte midagi aru. Siin oli mingi kuningate või mingi kuradi võimuvõitlus. Game of Thrones põhimõtteliselt. Okay. Kui et see on Game of Thrones, kõik tahavad olla kuningad ja liidrid. Ja kõik surevad tõenäoliselt. Siin ei ole veel keegi ära surnud, aga okei. Okay. Küll see ka jõuab. Küll jõuab, jah. Või noh, no, ilmselgelt Eivor on surnud, sest tänapäevas on ta luud leitud. Meet us at Tona's camp when you're finished here. And bring your patience. And your axe! Eivor, a word. Issan, sa tahad ka rääkida veel või? Jopp, Antonio. No, I'll catch up. I will join the brothers, Eivor. Meet us at Tonas. My son told me what happened earlier, with Ivar pressuring him to fight. He said you intervened. You would be mourning your son if I hadn't. He's not a fighter. No, but he should be. By trial or by training. He'll come around in time. Sa vist saad hakata kedagi treenima, mul on siuke tunne. Oi jumala, ooda. Loodetavasti sellega piirdub. Teeme selle klassikalise hüppega lõppu. Jaa, jaa, see on see põhiline asja. Mm-hmm. Nii. 50, see sama siin või on see järgmine see? See jublakas. Ongi. Oi. Legendaarne Assassin's Creed hüppe. Mm-hmm. Synchronize. See on see mäng, mida tahaks uue põlgkonna konsooli peal vaadata. Jah. Ja näha, kuidas ta seal jookseb. Mm-hmm. True that. Kui sul on see PlayStation 4 ja Xbox One peal olemas, siis saad seda uue põlgkonna peal ilma juurde maksmata mängida. Jah. Nii, aga nüüd tuleb.
see võtab mul alati seest nii kohedaks. Aga näeme järgmine video. Tšau. Tšau.